Il, e c'entra di nuovo la sarciccia, è una favola di Gigi Zanazzo in cui la protagonista è nel suo, nella sua degna, sua consueta fine una sarciccia, ma come sentirete poi parleremo di ben altro. Ragno e sarciccia. C'era una volta Ragno e Sarciccia che erano moglie e marito. Ragno un giorno uscì di casa e disse a Sarciccia di fare la minestra. Infatti Sarciccia mise la pila al fuoco, ma in dello scoperchià la pila c'è cascò dentro. A ritorno a casa il marito, bussa e taribussa e nessuno gli rispondeva. Allora pensò bene di sfasciare la serratura e entrò dentro casa. Appena entrato intese un odore, l'odore di sarciccia che si cuoceva. Figuratevi come si è messa a piagne. La porta gli disse: Che hai che piagni? E Ragno rispose: Sarciccia è morta e io piagno. E io che sulla porta m'apro e mi serro. E Banco fa la porta. Perché t'apri e te chiudi? Perché Sarciccia è morta, Ragno piagne e io che sulla porta m'apro e mi serro. E il banco gli rispose: E io che so banco marzo e m'abbasso. E la finestra gli fece: Perché banco d'alzi e t'abbassi? Perché Sarciccia è morta, Ragno piagne, la porta sopra e si serra, e io che so banco marzo e m'abbasso. E io che so finestra sbatto. L'albero che stava incontro alla finestra gli disse: Perché sbatti? Perché Sarciccia è morta, Ragno piagne, la porta sopra e si serra, banco s'alza e s'abbassa e la finestra sbatte. E io che so albero mi sfronno tutto. Viene l'uccelletto e dice all'albero: Perché ti sei ti sfronni tutto? Perché Sarciccia è morta, Ragno piagne, la porta sopra e si serra, il banco s'alza e s'abbassa, la finestra sbatte e l'albero si sfronna tutto. E io che sono l'uccelletto, mi pelo tutto il culetto. Ecco che l'uccelletto va alla fontana che gli fa: Perché ti sei pelato tutto il culetto? Perché Sarciccia è morta, Ragno piagne, la porta sopra e si serra, banco s'alza e s'abbassa, la finestra sbatte, l'albero si sfronna tutto e l'uccelletto si pela tutto il culetto. E io che so fontana, mi secco tutta. E il coco s'affaccia e domanda alla fontana: Perché te sei seccata? Perché Sarciccia è morta, Ragno piagne, la porta sopra e si serra, banco s'alza e s'abbassa, la finestra sbatte, l'albero si sfronna tutto, l'uccelletto si pela tutto e il culetto, la fontana si secca tutta. E io che so coco, metto il culo sul fuoco. Vi è la regina e dice al coco: Perché tienghi il culo sul fuoco? Perché Sarciccia è morta, Ragno piagne, la porta sopra e si serra, banco s'alza e s'abbassa, la finestra sbatte, l'albero si sfronda tutto, l'uccelletto si pela tutto il culetto, la fontana si secca tutta e il coco mette il culo sul fuoco. E io che sono regina, metto il culo sulla farina. Vi è l'imperatore e dice alla regina: Perché metti il culo sulla farina? Perché Sarciccia è morta, Ragno piagne, la porta sopra e si serra, banco s'alza e s'abbassa, la finestra sbatte, l'albero si sfronna tutto, l'uccelletto si pela tutto, il culetto, la fontana si secca tutta, il coco mette il culo sul fuoco e la regina mette il culo sulla farina. E io, che sono imperatore, metto il culo sul cagatore. Vabbè. Vabbè, anche se insomma no, fa parte di quel repertorio. Bravo Maurizio, grazie.